Khotso weso, ntumediswa ke Khotso Moabi. Ha re tswele pele ka thuto ena ya mefuta ya phuputso eo re tadimeng hodimo ha metheho ya yona. Ha re shebe sehloho sa ditlhahlobo di-test tsa dipalopalo tsa statistical tests tseo e seng tsa parameter tse non-parametric non-parametric tests. Ditlhahlobo kapa di-test tsa dipalopalo statistics tseo e seng tsa parameter non-parametric di ahilwe mabapi le ho phahlolla dipalo tse mahareng limine. Mine ke dipalo tse kopangwang tse fumanwang ka ho kopanya dipalo dinomoro tse teng lethathamong ho ntano aroloa kakaretso ya tsona ka palo ya lenane kapa bongata ba tsona lethathamong. Hape ho boetse ho phahlollwa ho thweng ke standard deviation e leng ho meshara na ho qhalakana le dispersion ha boleng bohle bo bekgwang ho tloha mahareng a mine le dipalo tsane tse fumanweng ka ho kopanya dipalo dinomoro tse teng lethathamong ho ntano arolwa kakaretso ya tsona ka lenane kapa bongata ba tsona. Jwale ho nto shejwa na ho qhalakana hona ho fihla kae. Isita hape le ho phahlolla ho etsa discover tse ding tse ngata joalo-joalo. Hape ditlhahlobo tsena di na le ditshobotsi tseo thweng ke tsa Gaussian e leng ho amanang le tlhaloso ya lejeremane le bitswang Carl Friedrich Gauss. Mme di hlakile ha se tse nepahetseng ditlhahlobo tse di inappropriate ho qanolla lesedi ebile ha di latele dikamano kapa di-pattern tsa Gauss. Ke ka lebaka lena ditlhahlobo di-test tsa dipalopalo di-test tsa dipalopalo di-test tsa dipalopalo e seng tsa parameter di le non-parametric di sa hlahlojweng di sa testuweng ka ditsela tse boletsweng ka hodimo. Ditlhahlobo tsa dipalopalo tseo seng tsa parameter di sebediswa ha boholo kapa size ba sehlotshwana sample bo le bonyenyane. Hape ha maikutlo assumptions a fokolang a ka etswa ka lesedi data. Hape ha lesedi data le hlophilwe ka tlhahlamano e leng rank kapa nominal, dihlotshwana disampole di sa nkelwe ho tswa ho ditjhaba population tse mmalwa tse fapakaneng. Maemo e leng levels, maemo a ho meshara levels of measurement a ho meshara basusumetsi, palo, nomoro ya ditjhaba population e bang di amana related kapa di ikemetse kaofela ke dintho kapa ke di-factor tse tiisang na ditlhahlobo di-test tse nepahetseng ke dife leng tse appropriate. Jwale ela hloko dipakana di-package tsa computer jwalo ka Excel le SPSS ho bitswang statistical package for the social sciences. SPSS emetse statistical package for the social sciences. Jwale ke ka hona ho thweng ele hloko dipakana tsena tsa computer tsa dipalopalo tse kang tsena tseo re di bolelang di keke tsa hlalohanya kapa tsa etsa distinguish dipakeng tsa lesedi la parameter le leo e seng la parameter.
ka sepheo sa ho qoba ho hlahisa kapa ho producer moqeqeko reams o shebahalang o hapang maikutlo impressive wa di-calculations tsa computer fela o sena moelelo ho wena ho etsa ditlhahlobo di-test tse nepahetseng tse appropriate ho latela lesedi leo o nang le lona. Ditlhahlobo di-test tse ding tseo o tla di sebedisa, ditlhahlobo tse ding tseo o tla di bona ke ho bitswang Kolmogorov-Simonov e sebediswang ho hlahloba kapa ho testa mehlala di-case, mehlala ya phapang difference ho dihlotshwana disampole tse pedi tse ikemetseng tse independent. Boleng ba tsona bo ordinary Crookes Wallis e sebediswang ho tshwana le Kolmogorov-Simonov ka Qanollo e sebediswa ho qanolla analysis of variance ho qanolla phapang e boholo kapa sekala ba ordinary. Ebe o na le grammar coefficient dipalo-palo tsa statistics tsa kgokahanyo correlation tse methang kapa tse mesharang matla strength a kamano a association. Yona e fana ka kamano association ya basusumetsi ka dihlopha kapa di-category tse nominal. Hape ho teng le Spearman le Kendall tse fanang ka moteoloho range wa ditlhahlobo di-test tsa ho metha kapa ho meshara matla a kamano association a ka ntlahtlamano kapa renke dipakeng tsa basusumetsi di-variable ba babedi kgokahano ya di-coefficient kapa correlation ya di-coefficient, correlation coefficients. Hape le tumellano agreement dipakeng tsa baahlodi di-indicators e ho bolela lekana le coefficient of concordance coefficient of concordance le tumellano dipakeng tsa basusumetsi di-variable ba methwang kapa ba mesharwang ka maemo a ordinary le dipaka di-interval ke ka bokgutshwane bo boholo heso ka dipalo-palo tsena tseo kapa tseo thweng ha se tsa parameter. Jwale re tla re tswela pele hape ka sehloho se seng leseli, mme re tla re tsepama hodima sehloho sena se latelang. Re tla re sheba qanollo ya lesedi data la boleng la qualitative data. Re tla re qanolla lesedi la boleng ntse re sheba la dipalo-palo. Jwale re tla re sheba lesedi la boleng la quality. Haelale